Hola amigos de YouTube, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Perdonen que me veo la voz media así. Es porque estuve con mucho sueño estos días. Porque me levanté tipo 8 de la mañana. Bueno, hoy vamos a mostrar un juego que lo voy a redondear con esta cosita. Este juego lo voy a mostrar para todos los varones, hombres del canal. Bueno, empecemos. bueno, perdón. Estoy con Vicky. Siempre hay una propaganda. Todo comienza con este motociclista, ¿no, Martín? Motociclistas serían los que andan en cuatriciclo. Ahí está. Bueno, con este... Perdón, es que mi prima está jugando ahora porque yo me lastimé la mano, ¿no? Sí. Ok. Y no puedo sostener el celular. Este es un tonto total, pero bueno. ¿Ven unas posiciones de raras? ¿Ven? No le risa las posiciones que caen. Ok, se me fue del camino. Yo ahora voy a seguir en el camino, así les muestro por lo menos. Pero siempre me voy al pasto y muchas veces me mato. Veamos dónde nos lleva el camino. Vamos súper rápido. Con este botón grande que estoy apretando, pero no pueden ver que estoy apretando ese, se va rápido, digamos. Con el botón largo Se avanza y con el botón chiquito se va para atrás. Y las flechas estas hacen que se dobles. O sea, pues, ahí nos subimos a la rampa gigante. Ok, súper velocidad, vamos. Yo le di la idea a mi prima de que haga este tutorial porque pues le pregunté si tenía algún suscriptor hombre o algunos. Y ella me dijo yo que no sí. sé si tengo suscriptores hombre, pero sí tengo, creo que uno de Malucho, su canal de Malucho, creo que no tiene videos, pero bueno, o no sé, bueno, eso. Pero ojalá que si tienen suscriptores hombres les guste esto. Porque mira, chicos y chicas, yo tutorial, ¿Ven cómo se cae? Ahí explota. No explotó, óigame, no. Y después de porque que chupaste terminas en el mismo lugar que antes. Micaela, que es la que está, o sea, haciendo el jueguito ahora, porque yo tengo la mano lastimada. Lastimada quiero decir que tengo 15. Bueno, What? bueno, ella me dijo, Martu, ¿por qué no haces un tutorial de ese juego? ¿No? Y yo le dije, no, Mica, ¿cómo voy a hacer el celular si tengo la mano quebrada? Esguinzada. No exageres, mujer. Bueno, eso. Esguinzada. Y ella me dijo, bueno, yo te lo grabo y vos hablás conmigo. Yo dije, bueno, dale. Ay, y también te lo puedes sacar fotos. Ay, no, mira esto. No era para sacar fotos. Era para ver así. Bueno, con este, perdón, nos equivocamos para moverlo del lugar. Sí. No le podemos ver la cara al motociclista. Pero bueno, creo que por ahora lo vamos a dejar como... ¿Esto para qué es? Esto no sé por qué es. Avanzar. Salud. Ahí va. Rápido, rápidos y furiosos. ¿Vieron eso? O sea, súper raro. Ahí va. Con su... Bueno. ¿Vieron eso? Ok, quiero subir ahí arriba. ¿Por qué? ¿Por Te qué? vas a matar. Veamos si lo logro. ¿Ustedes dicen que lo puedo lograr? Pónganlo en los comentarios.
Y después si lo logré, pues lo que pusieron que no, pues bueno. No quiero subir, pero primero me tengo que enfocar bien. Aunque lo tenga que intentar todo el video. Pero... Ok, necesito más velocidad. Sin impulso, ok. Ahí voy. Ay, no subas, Irene, te vas a perder. Ok, ahora doblo. Mierda, no te quedas. Ay, Dios. Ok, me perdí. Lentitud. Bueno, si pierdo esta vez, pues les aviso. Voy a poner pausa. Todavía no lo logré, pero bueno. Ahí voy. Rápido. Qué rápido, ¿eh? Necesitamos mucha velocidad. ¡Ah! ¡No! Sabía que ibas a perder, sabía. Qué mala Susi. Bueno. Y pues termina el video, señorita. Ok. Está bien. Con un salto increíble que me va a matar, les digo adiós. Con un salto increíble que lo va a matar. Y si no me mata, pues bueno. No me mata. Bueno, adiós. Mire cómo me mata, pero bueno. Chao.